Koktisalo Bordowali mondolni 35 nong booth o bodolni samung tangnairokno twino Montri Bokra Narendra Modini Mann Ki Baat panda khwnakha Montri Okra Doctor Manik Saha. Koktisalo Bordowali mondolni 35 nong booth o bodolni samung tangnairokno twino Montri Bokra Narendra Modini Mann Ki Baat panda khwnakha Montri Okra Doctor Manik Saha. O pandao manjakha Mondol President no khobwi bodolni adongrok. Mann Ki Baat pandano twino Montri Okra sakha, Montri Bokhorokni Mann Ki Baat pandano khwnanani bagwi haste rwgwino naisinglaijak. Koktisalo Mann Ki Baat pandao Montri Bokhorok Tripurani Bio Village Project no twino samani yagulo Montri Okra belaino kha tongthokjakha. Haste haphang o project no teibo bwskango twlangwi thanai hwnwi sakha Montri Okra. এই আপনারা জানেন যে কিছুদিন আগেও খোয়াই ডিস্ট্রিক্টে উনি, প্রধানমন্ত্রীজি নিজে ডাইরেক্ট কথা বলেছেন এবং সেই বিষয়ে আপনারা বিভিন্ন ত্রিপুরা শহরে, ত্রিপুরার বিভিন্ন গ্রামে গঞ্জে যদি যান, আমি বহু জায়গায় গেছি, সেখানে এই বিষয়ে অনেকটা আমরা অগ্রগতি পেয়েছি এবং সেই বিষয়ে আমরা কাজ করছি। Haste haphang o project no teibo khamkrai khlainani hwnwi sakha Montri Okra. Montri Okra sakha, 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskango toniwino bodolni adongrok bai koklam salaikha bo. সাংগঠনিক বিষয়ে আলোচনা হয়, আমরা কি কি করতে হবে, আগামী দিন ইলেকশন আসছে, আমাদের মিশন 2023, সেই বিষয়ে আমরা কিভাবে আগামী দিন সাংগঠনিকভাবে আমরা ইলেকশনটা লড়বো, সেই বিষয়ে আলোচনা হয়েছে। Mann Ki Baat pandao ha kotorni hamkraini bagwi tei ha kotorni lukurokni rang puisa bangrinani bagwi kwbangma yapri naharkha hwnwi sakha Montri Bokhorok Narendra Modi. Ha kotor rwgwino o pandano lukurok hamjago. Bureau Report, Kokkhorang.